Azẹ vbe dee, azẹ vbe rre. Ẹghẹ ne ọ gberra, ma ka rinmwian uwa ne uwa la, ne uwa rhie ima ladian. Ma ka zẹ vbe emwa ne aro kpa nọ ye ukpo ye okoriọn ọmọ ni, arriọba na. Iran ma ru emwi rhọkpa. Ẹ i ma na do mu etu na kpọ, otu KDP, Kaikai Democratic Party. Rhunmwuda ne a yọn gbe te ọ rhie igho wọn mwẹ ne ọvbokhan vbe owa. Ne a yọn gbe, ọ ti rre school ne ovbi ẹre. Ukpọkpọ Sakpọnba is going to be double name with flower pot. A khian ya wẹ, a khian satellite ukpo ni. Ukpo ni, a street light.